Hey guys, one of the things that I love doing when mixing vocals is trying to get them as wide as possible. In today's video I want to show you a cool technique that I use when I try to achieve wide vocals using short reverbs plus some additional processing. Let's get right into it. Wide vocals. It's something that I try to achieve on every single mix, and I have a really cool technique that I want to show you that implies short reverbs and other processing. I have here a dry vocal. It sounds like this. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon. And I will try to get this vocal to sound as wide as possible, but without making it sound doubled, phasey. That's a sound that I actually don't like. I rarely use things like doubles or choruses on vocals, and if I do, I just keep it really low in the mix. On all my session I have a reverb called rap reverb. This reverb is something really short. You can use any reverb you want with any short preset. In this case I'm using Valhalla Vintage Verb, and the preset that I'm using is vocal width, and this sounds something like this. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money. Let's try something even smaller. Let's go with vocal spread. Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Right now the vocals sound quite wide just with this basic preset from Valhalla Vintage Verb. The secret or the special sauce for me is not the long reverbs. The long reverbs are really nice to create ambience, to create atmosphere, to enhance the feel and the flow of the song, but to have the vocals sounding really wide, the secret is short reverbs. And to achieve that, I will go ahead and do some processing on this actual send. I will show you how you can process a short reverb to get it even wider. One cool trick that I like to use is using things like flangers or choruses before the reverb. And let's make this really wide and keep the mix low, something like this. Ich recorde, vielleicht sollte. Since the meta flanger is before the reverb, you don't get that flanged sounding like a metal sounding effect. You get just the wideness and the modulation of the flanger pushing into the reverb. Another plugin that I like to use for that is Haze. Let's go with the natural width. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon. And let's add an S1 imager after all the processing and push it all the way up. It sounds really strange, out of phase, but in context, if we unsolo and I'm gonna start increasing the level, you will see that it's really easy to achieve a wide vocal. Vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole big checks. Doch für diesen Marathon, denn Let's try something else. Let's go with dark vocal room, but really short.
Denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen. And this sort of effect, really low in the mix, can help to achieve that really wide vocal sound. Another plugin that I like using as my short reverb is Seventh Heaven from Liquid Sonic. They have the non-linear section, and this one sounds really great, especially on things like this. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my... And you can do the same processing. On my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es... This is really low in the mix, but it's not about hearing this sort of effect, but it's about the feel that it gives to the vocals. It really enhances the stereo image. You can really place the vocals in a mix with a short reverb. For me, it sounds a bit better than having something like a doubler. It's a really cool effect that works in certain situations. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt. It gives a certain character to the vocals that I don't like on every single track. So that's why you can mix and combine. For example, you can have the double before the reverb. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business. So you actually push the doubled signal into the reverb. You can do the extra processing like adding the S1. Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. You can always do the extra processing like Corrective EQ. This is something that I do all the time because you get some resonant frequencies with these short reverbs that can get in the way of the vocal. Doch für diesen Marathon. In this case, you can see that the mid-range between 200 and 500 gets a bit congested, and you have to take care of that. You can use something like a dynamic EQ. Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. And the thing is that you can get your signature sound by building a send that will help you to achieve wide vocals. You can get really creative. The only thing that you should consider is choosing a reverb, a short one that suits your track, that suits your style, that sounds good for your vocals. Add some extra stereo enhancers, stereo processing, corrective EQ, just to make it your own. You can also add compression just to make that really consistent. Let's add the CLA 2A. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in dieser Welt, ich seh nur Business, ja. Ich recorde, vielleicht sollte ich lieber chillen jetzt. Doch es ist Money on my mind, ich hole Big Checks. Doch für diesen Marathon, denn ich weiß, wo ich hin will. Keine Liebe mehr in... You can hear that we don't have any tail, we don't have any lingering reverb after the vocal. That helps the mix to sound punchier, to sound more in your face, to sound on the clean side. Try this technique out instead of using really long reverbs.
try using a combination of small reverbs like I have in this case, and add the long reverb just to enhance the feel of the song. I hope that you enjoyed this video. If you did, please subscribe, hit the like button. Don't forget to follow me on Instagram. Thanks for the support and see you guys really soon. Cheers.